A hmasa bik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika zawn ah Kawlram lei in a kan tlawngmi Reverend Dr. Paul Ceu Bible biahalnak tete kan ngei lai i a dih dongh tiang na kan zohnak lai kan in sawm hna. I cu biahalnak ah tuahtu ding cu keimah Van Bawi Hu le hika zawn ah Ṭuan Tin Ceu le hika zawn ah Mang Bawi kan si lai. A hmasa bik ah Sayapa caan na kan pek caan na cung kan i lawm tuk hringhran. Hmasa bik ah question ah biahalnak ah lut colh ko hna usih law hmasa bik ah hal kan in duhmi cu Adam sualnak hi kan i hrawm taktak maw silole kanmah kan tuah ruangah dah misual kan si timi hi tlawmpal te na kan fenh kho law tawinak bikin. Mah kha khamhnak kong he pehtlai zong a biapi taktakmi si. I Adam sual kan i hrawm maw hrawm lo asilole kanmah tuah sual ruangah dah misual kan si ti fiang te i fian hmasa loin khamhnak fian kho si lo. I cucaah cun Bible ca kan rak zoh tikah Bible ah kan hmuh ning khan zumtu cu kan zum ding si. Zeiruang ti cun Khrihfa timi cu Bible zumtu kan si. I cucaah cun Bible ca kan rak zoh tikah kan hmuhmi cu tahchunhnak ah Rom ngan pathum a hme 23 kan rel tikah mi vialte cu misual kan si i Pathian sunparnak kan bau dih a ti. Mi vialte a ti cah khan makha a rak chim lio ah khan kan chuak rih lo. Asinain mi vialte kan i tel. Mi vialte cu an sual dih a ti cah khan maka kha kan sual dihnak a hrampi kha Adam he kan i pehtlaihnak kha a langhtertu kha si. Cun Adam kha sual i rak tluk lio ah khan Pathian nih chiat a serh i leidip i ser na si bantukin leidip ah na kir ṭhan lai rak ti. I leidip ah na kir ṭhan lai a ti caah khan Adam kha leidip ah kir lawng si loin kanmah zong leidip ah kan kir ve lengmang. Nifatin kan thi lengmang. Nifatin te kan thi lengmang kanmah kha leidip nan kir lah kan timi kan si lo. Kanmah kha nan thi lai kan timi kan si lo i leidip nan kir lai timi kha Adam si. Asinain kanmah zong kan nung kir ve lengmang ca kan nung thi ve lengmang ca hin Adam hin kan i rak pehtlaih bak ti kha fiang. Chiat a sermi vialte kha kan in dih. Cun Rom ngan Bible ca a rak chimmi cu Rom ngan panga a hme 12 kan zoh tikah mipa pakhat sual ruangah vawlei a sual lut. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih a chiah dih hna ti. Mi vialte a ti ṭhan caah Rom nih Rom cakuat Paul nih rak ṭial lio ah hin kan chuak rih lo nain mi vialte timi kha kan i tel ve. An sual dih timi kha kan chuah hlan si zei sualnak hmanh kan tuah lo. Cunain an sual dih ti ca khan Adam kha sualnak kha kan i hrawm. Adam he kan i pehtlaih ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cun Korin kuat hnihnak Korin kuat khatnak a ngan 15 a hme 22 kan zoh tik zongah Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte an thih bantukin a ti i Adam he an i pehtlaihnak thawngin a vun tinak kha kan hmuh ṭhiam. Cun Bible ca kan zoh tik Johan kuat khatnak a ngan pakhat a hme pariat ah ahohmanh nih sual ka ngei lo ti cun mi lihchim a si ti. Biatak a thei lo a ti. Johan kuat khatnak ngan pakhat hme pahranak ah sual ka ngei lo ti cun mi lihchim a si lawng si loin Pathian liapu a ti rih. Liapu ti caah khan sual timi kha hmuh khawhmi si lo thlaici bantuk a si i thi bak khan sual timi kha minung chungah rak luh cang caah ho paoh lihchim ziar ngeih fir fir ṭhatlonak vialte minung nih tuah kan thiammi kan cawnmi si lo i sual ci kan i rak chuahpi ca kanmah a chuakmi rak si. Cucun Adam sual he kan i hrawm. Cucaah cun Adam sual kan i hrawm ti fiang ti ai thei ai thei lomi nih hin khamhnak na fiang kho lo. Zeiruang dah khamhnak na fiang kho lo kan ti si cun Jesuh nih a khamhmi hna kha Adam thawng misual mi lawng kha khamhmi hna an rak si. I khuachia hi Adam sual ai hrawm lo. Zeiruang dah Adam hlan ah sual cang. Adam hlan ah sual cang caah khuachia hi Adam hlan sual cang Adam sual ai hrawm lo i Jesuh nih a khamh lo. Cucaah Adam sual kan i hrawm lo timi cu khamhnak leng ah kan um tinak tluk a si caah vailamtah kong hi an fiang kho hrim lo. Cucun Bible kan zoh tikah hin Adam sual cu kan i hrawm bak ko. Bible cacang te van lak in a tawifiannak in na vun kan leh khawh caah mipi zong nih fiang ṭheo lai tiah ka zumh i keimah zong tampi fiannak ka ngei. I a pahnihnak ah van hal kan duhmi cu khamhnak thawngṭha hi a tawinak bik in Bible ca nih zeitindah a kan chimh ning si zeitindah a tawinak bik in na kan hrawmh khawh lai? I a biapi taktak mi si. I khamhnak thawngṭha kan timi cu Bawi Jesuh nai rak thawk mi si. Bawi Jesuh Khrih hi um hlah sehlaw khamhnak thawngṭha timi um kho lo. Mi vialte kan sual ruangah thi dingmi kan si. I atu ka van chimmi mi vialte kha ci bantuk in sualnak misual kan i chuahpi cang caah khan Pathian min misual kan si. Cucaah cun Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih kha a kan pek. I a Fapa Jesuh Khrih kha a kan pek i misual mi vialte kan sual ruangah hell ram ah kan thlarau tla ding kan si i kan taksa pum zong kha chiatsernak tuar dingmi vailam ah khen ding kan si. Mah kha kan sual ruangah hell ram kan tlak lai kha Pathian nih a kan siang lo. Zei ruang ti cun Pathian cu dawtnak Pathian si. Cucaah cun mi vialte misual mi vialte vancung kan kai ṭhannak ding ah khan khamhnak kha kan tuahpiak i kan sual ruangah Pathian biaceihnak kan in hnga dingmi Pathian dantatnak kan in hnga dingmi vialte kha vailamtah cungah Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan inpiak dih. I a taksa in a kan inpiak dih lawng si lo. A thlarau kha kha lio khan Bible ca kan zoh tikah Pathian sinah kal. Hebrew a ngan pakua a ah Khrih cu hmun thiang bik a hung kai tikah khan tuufa thi le meheh thi ai put lo amah thi thengte kha ai put i khamhnak kan serpiak a ti. Amah thi thengte kha ai put khamhnak kan serpiak a ti. Jesuh nih a thisen cu ai put i Hebrew ngan pahra hme lei sarih ah Pathian nih Jesuh Khrih thisen cu zoh tikah an sualnak le an ṭhatlonak kha kai cin kan ti lo ka ngaihthiam cang hna ti. Cucaah cun thawngṭha kan timi hi a tawinak in Bawi Jesuh Khrih nih vailam he rak kan khamhnak kha si ko. Hi kha kha Bible nih thawngṭha thawngṭha ti lengmang mi khi si. I thawngṭha kan ti tikah a tampi. Tahchunhnak ah mi pakhat nih awngbali a va poh i tinghra hrawng a va poh zong thawngṭha si kho ko. Mi pakhat nih tahchunhnak a ruah lo pin vom te hna va kah mu silole a phun zakip in thluachuahnak a ton ka thawngṭha si ko. Asinain Bible nih thawngṭha a ti bakmi hi hi Bawi Jesuh Khrih nih sual ruangah hell ram ah a tla dingmi misual mi a rak kan khamhnak bak hi Bible nih thawngṭha thawngṭha ti lengmang mi ka si i Paul nih cu thawngṭha cu ka zapi lo rak timi ka si. Ka lawm. And Laimi in van ti ko ahcun Khrihfa chungkhar deuh in a chuakmi kan si. Kan zumhnak te hna kan i hal tikah hin kei cu Khrihfa ka si tiah kan i ti dih. Jesuh na zum maw tiah kan i hal tik fawn ah hin ka zumh tiah hin kan ti dih fawn mi zo paoh kan i hal tikah sinain khamhnak kan co ti hi zeitindah kanmah pumpak nih hin ta kan theih khawh taktak le kan teh khawh taktak hnga? I Bible ca a rak um a rak um cangmi si. Pathian fa simi nih cun anmah i hngalhnak a um a ti. Cucun i hngalh ding hrim kha rak si i hi tun rak halmi kha a ṭha tukmi si. Kanmah ca lawng si lo mi vialte caah vawleicung mi vialte caah kan theih dingah a herh bak mi kha si i i Bible ca kan zoh tikah fiang tein kan hmuhmi cu a zummi cu zungzal nunnak an nei a ti. I Rom ngan pahra hlei sarih ah zumhnak cu bia theihfiangnak thawng khan a ra i cu bia theihfiangnak cu Bawi Jesuh Khrih kong thawngṭha chimnak khan a ra ti. Atu ka run chimmi khamhnak thawngṭha kha. Cu tikah cun khamhnak thawngṭha ti tikah hin hell ram i khamh kan rak sinak kha si ko cu. A rut ta chim lengmang mi hi. Cucaah cun maka kha hell ram i khamh kan rak sinak thawngṭha kha kan van fian bak tikah khan kan van zumh tikah khan Pathian lei ah khin mithar kan si. I cucaah cun Johan kuat khatnak a ngan panga me hlei thum te nak i kan zoh tikah Pathian Fapa zummi cu zungzal nunnak nan ngei cang ti nih hngalh khawhnak dingah ca kan kuat hna ti. Nan ngei lai ti si lo, nan ngei cang cang ti si. Cacun kha Jesuh Khrih he Bawi Jesuh Khrih kha kan aiawh a si i Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hme 30 ah kannih cu Khrih chungah chiah kan si ti. Zeiruang dah Jesuh Khrih chungah Pathian nih a kan chiah ti si cun Jesuh Khrih nih lam le biatak le nunnak cu keimah ka si ahohmanh keimah um lo cun Pa sin phai lo ti. Cucun kanmah tein Khrih sung kan i chia kho lo amah nih khan Khrih sungah a kan chiah cah khan vailam ah Jesuh rak thih lio khan Pathian in hmu khan kanmah thihnak si. Korin kuat hnihnak a ngan panga a me hleili ah mi vialte thi ding ai ah mipa pakhat a thi i a thihnak ah mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh ti. Cucaah cun zeicahdah Jesuh thihnak cu kan thihnak ti cun Khrih he pumkhat kan si. Khrih he pumkhat kan si caah Jesuh Khrih an rak phum lio zong ah khan Pathian hmuhnak ah khan phum ve mi kan si. Rom ngan paruk a hme pali kan rak rel tik a fiang tein kan hmuh. Cun Efesa ngan pahnih a hme paruk kan rel tikah Khrih a thawh ṭhannak ah kan nih zong kan tho ṭhan ve te. Cu ruangah Kolosa ngan pathumnak pakhat ti kan van rel thluahmah tikah nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang a ti. Cucaah vancung khua thil kha ruat u a ti. Cucaah Jesuh Khrih pumkhat kan sinak kha fiang tein kan i van theih i kan van zumh tikah cun a zummi cu zungzal nunnak an nei a timi kanmah kan si ti kha kan i hngalh. Zeiruang dah kan i hngalh cun Bible nih a kan chimh. Kanmah nih kan ruahnak kan tuak khawh cun Bible nih a kan chimh. Cun Bible cu a palh kho lo ti kha kan zumh fawn cah khan zungzal nunnak kan nei tiah kha Pathian bia kha zumh in kan ti khawhnak cu si. Pathian nih nan ngei ti ca mu. Siapaw keimah nih ka van chap tak lai. Zumhnak cu theinak in a ra tiah kan ti tikah khan thawngṭha kha le Jesuh Khrih nih Adam sualnak kha a rak kan theihternak thawngṭha Jesuh Khrih lawng kha thawngṭha kan ti tikah khan tahchunhnak ah Jesuh Khrih thawngṭha a thei lomi pawl tete tahchunhnak ah fawinak cun khuate tete ummi ramlak a ummi hna thawngṭha a thei rih lomi hna khi tah mah hna pawl cu Jesuh Khrih thawngṭha an theih lo tikah khan mah pawl cu thawngṭha an theih hlan ah zungzal nunnak cu an co kho lai lo khi va si ko cu zeitindah kan nan kan leh kho hnga ma chim duhmi cu ya an theih lo caah khan thawngṭha kha le Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha lawng kha si fawn. A si. I mah ca cun Bible ca nih chim ning ahcun kha Jesuh Khrih thawngṭha theihfiangnak lawnglawng khan a hmaanmi zumhnak he ra vancung kainak zumhnak he ti ka si. Hi cu an theih lo timi ah zawn te khan atun tahchunhnak upama ngakchia zumhnak ngei kho rih lomi khi Bible ca kan zoh tikah Jesuh nih a khamh hna ti kan hmuh. Jesuh nih hi hna pawl hi dawn hna hlah u, vancung pennak an ta si ti ngakchia pawl kha mu. Jesuh nih ti ca khan vancung pennak an ta si tiah kan ti ko. I cucu an thei rih lo. Asinain anih cu Jesuh Khrih nih khan vailam ah a khamh cang, a khamh cia cang hna nak a si khan kha a khamh cangmi hna nak kha an zumh khawh rih lo cang ngaihthiam an si cu mu. Cun atu bantukin tahchunhnak ah mihrut hei ti bantuk maw asilotu nan chim bantukin mihrut kan timi zong cu Bawi Jesuh Khrih dawtnak a rak theih hlan ah ma hruh ma theih hnu dah hruh holh dang kan chim si ahcun zum kho a si dirhmun in maw a ngakchiat tein ma hruh ma upat hnu dah hruh timi zong kha um hoi lai te upat hnu a hruhmi si ahcun khakha cu a luat kho lai lo i mu i cucaah cun mah hi ka zawn ah hin Roma ngan pakhat khin tam nawn te run phi sin ti thawngṭha a thei lomi kan ti tikah i Pathian hi a sermi thingkung ramkung an zoh tikah van i arfi thlapa an zoh tikah e Pathian a um ti an rak theih awk a si. Sertu um ti an theih awk a si. E sertu um ti kha an theih lai i anmah nih khan Pathian kha an rak kawl awk a si. I mah kha Bible ca kan zoh tikah cun sertu tu kha bia loin sermi tu kha an biak caah silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lo tiah Bible ca nih khan cun a chim. Okay, keimah nih khan peh law ko lai. Silhnalh khawhnak an ngei lo ti tikah khan Jesuh Khrih thawngṭha kha an theih lo zongah Pathian sinah khan excuse an ngei lo tinak si lai cu te a sermi thil zoh khan. Jesuh Khrih thawngṭha bia an theih lo zongah khan a pungsan cu anmah nih khan duhnak an rak ngei ti lo, halnak an rak ngei ti lo, khan pawl kha thing le lung an biatmi an bia i mah ca khan Rom chung chimmi kha sertu Pathian tu bia lo sermi tu an biak ca ti Khrih thawngṭha khan an thei lo zongah sertu a um ti cu an theih awk a si. I sertu cu an biak awk a si i tiah sertu tu bia loin sermi thing le lung te hna tu an biak i cucaah cun Israel nih khon an lo tiah Bible nih rak chim ning ka si ko cu mu. I Cu he vun pe cun sertu cu van thei hna seh law mana bia arfi sertu thlapa sertu vawlei cung a ummi vialte a sertu van thei hna seh law cu Pathian cu hei bia hna seh law hei au hna seh law ta Jesuh Khrih kong kha va theih lo in cu Pathian an biaknak thawng cun varam an kai kho hnga maw? Amah ca cun mah kha Pathian nih khan khati amah an biak a si ahcun Pathian nih lam pakhat khat in innka on khawhmi ka si. Tahchunhnak ah tu hin Pathian duhnak taktak halnak a tak ngeimi cu atun thawngṭha chim tun lo. halnak taktak duhnak le ve a ngeimi cu tahchunhnak ah YouTube in maw asilole pakhat khat an ngeihnak zong khin Pathian dawtnak thei kho si ko cu mu lam pakhat khat khi Pathian nih a serpiak ko nakhnga tahchunhnak ah Pathian nih cun zeizong za tuah kho tu a herh cun special calling zong kawh ko hna lai cu Paul bantuk te hna khan sihmanhsehlaw anmah lei i duhnak halnak an rak ngeih lo i anmah lei i sertu thingkung ramkung ho nih dah ser arfi thlapa hi zoh tikah an hmuh ko sihmanh sertu um ti kha an hngalh awk a si i an biak awk a si i sinain sertu tu bia lo sermi tu an biak caah i sinah khon an nei lo ti tikah khan mu lam pakhat khat kha Pathian a on piak ko ko mi hna kha si sihmanhsehlaw Bible nih cun thil nalh khon an nei lo ti cang cu mu kha i vi mile vi vi thingkung lam a bia mi kan ti lai cu mu ti khi hlan lio i thawngtha thei lo pawl kha cu biak mi thawngtha thei lo biak mi cu an nei hrim cu mu ma kha Bible nih a rak langhter mi cu maka cu si. I atu nai ka special calling te khan na van ti ca khan kan vun buai deuh sual hnga mipi a kan zohtu zong si hna seh an lung vun fian deuh lo sual ah tlawmpal te na vun kan sin piak ta kho hnga ma? O maka kha si special calling te mirang ka van ti sual cu a hlei in kawhnak kan ti ko lai Lai holh cun. Cun a tlangpi kawhnak, zapi kawhnak, general calling an ti. I cucaah cun Pathian nih hin zapi a kan kawhnak a um. A hlei in a kawhmi hna zong kha an rak um tawn Bible kan zoh tikah mu. Tahchunhnak ah Paul te hna kha van in ceunak lakah Paul nih Khrih dawtnak a theihmi crusade ngai bal lo, camping zong ngai bal lo, Bible a relnak zong piangtharmi si lo. Khrihfa hrem ah a kal cuahmah lio bak ah khan van bak in ceunak nih a kai a tlu i a mit bak ni thum sung a caw. Ma cu mit ni thum sung a caw lak cun khamai fiang ko cu. E zia nawlbia sulhnak thawngin keimah ṭhatnak thawngin vancung ah ka kai lai ka timi a si ṭung lo. Amah Jesuh Khrih zumhnak bak pei si cu. Ka sual ruang ka inn hnga dingmi cu Jesuh nih pei inn dih cang cu. Mah cu zumhnak bak pei si cu a van pemh taktak tikah cun Paul cu piangthar ko cu. Cu ruang Paul piantharnak cu ho cawnpiaknak zong ngai lo cu mu. Mah kha bantuk kha tu ka chimmi a hlei na kawhmi hna an um. Kha bantuk khan a caan caan cun bik Bible biakam hlun zong khin mu mang te hna rak kawhmi an um. Kha kha pawl kha Pathian nih an zaten auhmi hna an si lo. Minung zakhat thongkhat lakah pakhat maw khi a hlei in Pathian nih tinhmi ngai rak kauh tawnmi hna kan si. I a tlangpi zapi ah kan kawhnak cu thawng crusade in thawng crusade kan ngeihnak in camping kan neihnak in thawngṭha bia kan ngeihnak in Bible ca hin mu Bible kan relnak in hi Bible ca hin Pathian nih zapi ah kan kawhnak cu si. I cacun zapi tiah kan kawhnak atu na van halmi kha te a hlei a kawhmi hna special calling le general calling timi kong te khan makhate kha Bible ah a langmi si. Ka lawm atu he pehtlai in Laimi nih kan buai ngaimi cu atu special calling le cun general calling ah khan kan buai ngai kan i fiang theo lo i a phi kan va chuak tawnmi cu khaukhih timi hin kan va chuak i vancung kai khawhnak ding hin ta Pathian nih mi pakhat khi a khaukhih maw a thim taktak maw silole vancung kai awk a thim si le he ram kal ding ta Pathian nih a thim mi um maw zeitin dah Bible nih a chim ning si zeitin dah na man kan hrihfiah khawh hnga? Si ka lawm. Bible ca kan zoh tikah mah ka zawn in hmuh ning le zumh ning zong tampi um lai. Asinain keimah Bible ca ka rel khawh tawk ahcun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah fapa ngaihchun a pek a timi te hna kan zoh tikah tampi kan hmuh mak mi vialte ca mi vialte a kan dawtnak ai khah dihnak kong mi vialte hohmanh thleidannak ngei loin Pathian nih a kan dawtnak kong kha tampi kan hmuh. I cucaah cun Pathian nih hin anih hi hell ram ah tla seh Anih vancung ah kai seh ti hi cu a rak khaukhih bal hrimhrim lo ti hi a fiang. Anih a sifak te seh, anih rum te seh ti cu a rak khaukhih bal hrim lo ti a fiang. Zeiruangah kan ti si ahcun cuti bantuk kan khaukhih sehlaw Pathian nih bia kan ceih kho lai lo. Kan zumh lo tikah hell ram kan tlak tikah bia kan ceih kho ti lai lo. Zeicahti cun ziah ka khaukhih ve lo. Ziah ka zumh lo cu a ka khaukhih lo tiah kan ti lai. Cucaah cun Pathian nih hin ani hell tla seh, ani vancung kai seh ti hi a khaukhih hrimhrim lo i ko sinain Bible ca kan zoh tikah thimmi te hna hin a um hoi. Tahchunhnak ah sawmmi cu an tam lai nain thimmi cu an tlawm lai ti te hna um hoi. Cun Rom ngan pariat te hna 31 kan van ret thluahmah te khin Pathian thimmi cu aho nih dah sual a phawt khawh ti hna lai? Amah nih pei an sual lo ti hna cu a ti hoi. Cun Jakob le Esau kong te hna kha Baibal kan zoh tikah a um hoi. Cun tahchunhnak ah Efesa ngan pakhat hme pali te hna kha vawlei ser hlan kan nih cu thimmi kan si ti hoi. Thimmi ti lengmang hoi. A si ahcun Pathian cu dawtnak mi vialte a kan dawt kan ti ṭung i thimmi a ngeih si ahcun thleidannak a ngei ko lai lo maw ti kha ruah um hoi. Cucaah cun mah hi kong ah hin Pathian cu thimmi a ngei ko. Asinain thleidan a nei lo. Um cu kong te cu tawi tein ka van chim ta ka duh. I zeitindah thil sining si ti si ahcun Pathian nih hin a kan thim kan ti tikah hin a kan thim caah kan zumh si lo. Kan hrin ṭhan si lo. Khamhnak thawngṭha bia kha kan van thei fiang i kan van zumh ca tu khan thimmi sung kan i tel. I mah cucu kan hnulei zong ah crusade ka tuahnak ah tahchunhnak ah ka lak. Cu tahchunhnak ka lakmi cu inn pakhat ah siangpahrang pa nih a fapa ca nupi ṭhi an khuami vialte sawm dih hna. Saṭil ka thah, rawl ka chuan dih cang, a zaten timhcia nam dih rawl ei dingah. Cucaah cun ka fapa nupi ṭhi ca rawl rak zoh u tiah a sawm hna. Inn leng ah khin khuami vialte nan zate kan sawm hna te ti hna. Ca tar, ca zong a pek hna. A cheukhat kha a siangpahrang pa nih a kan sawmmi cu kal lo cun si kho lo an ti. An ra. Cheukhat an ra duh lo lo an kal. Leituang te hna an kal, rianṭuan an kal. Cheukhat cu an rak rat tikah khan innchung an ṭhu. Cheukhat cu an ra deuh lo. Mah cu lio innchung ah siangpahrang pa nih ca ṭialmi cu innchung a ṭhumi vialte thimmi nan si tiah ca ṭial. I cucaah cun khakha a thim hna caah innchung ah an rat si lo, an ṭhu si lo. Anmah kha a sawmmi hna kha an theih i an rak zawm i an rak ra i innchung an rak ṭhu ca tu kan thimmi chungah an i tel. Innchung a ṭhumi vialte kha toinak thimmi an si. Asinain a thleidan hna lo. An zate an sawmnak aw kha an rak theih i an zumhnak ruangah an rak rat rat thimmi sawn i tel. Cu bantukin nihin ah khaukhih kan ti tikah thim ti tikah hin a kan thim caah kan zumh a si lo i kan hrin ṭhan zong a si lo i Khrih dawtnak thawngṭha biatak kha kan van theih fiang tikah Thlarau Thianghlim bawmhnak thawn kan van zumh tikah thimmi chungah kan i tel. Cucun thimmi kan si kan ti lengmang nak a si. I zilo an lak an lak tawn lengmang mi cu Johan a ngan paruk a hme 44 te kha a ka thlah tu ka pa nih ka sinah a hnuh hna dah ti lo ahcun ahohmanh ka sinah an ra kho lai lo timi te kha zeitindah kan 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 hrilhfiah khawh kan hnga? I cucaah cun mah hi ka zawn ah hin thawngṭha bia kan chim tikah hin thawngṭha bia ra ngaih ding ah hin Thiang Thlarau hi sawm lengmang kan rak si tawn. Thiang Thlarau nih hin mu kanmah hin kal ko, cawnpiaknak va ngai ko, thawngkal va ngai ko tiah a kan sawm lengmang tawn. I cucaah cun Baibal ca kan rak zoh tikah kan hmuhmi cu Bawi Jesuh nih zeitindah a chim ti si ahcun vailam ah thlai ka si tikah mi vialte kan hnuh dih hna lai ti. Mu Johan sung kan rak rel te khan mu vailam ah tah ka si tikah mi vialte kan hnuh dih hna lai ti tikah khan Bawi Jesuh Khrih chungah chiah a kan chiatu kha Pa Pathian si. Khrih chungah a kan hnawktu a kan chiatu kha Pa Pathian si mu. Bible ca kan zoh tikah khan. Cu tikah vailam ah khan Jesuh Khrih an van thah tik zongah khan misual mi kan ai a rak awh khawhnak kha a si. I cucaah cun cucu pakhat khamhnak kong ah cu a Khrihfa nun hrimhrim zongah khan a ngaite kan ti si ahcun minung hi Pathian Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun kanmah duhnak hin Pathian kawl khawh timi a rak har ngaingai cu mu. Mah kha Bawi Jesuh Khrih nih a tlangpi a chim duh bikmi cu si ko. So si cun 50-50 hrawng a si hnga tinak ma chim duhnak cu Thiang Thlarau nih a kan hruai lo cun rak theih khawh kha si ve hoi lo. Cun kanmah nih respond ah lehnak kha i tel ve hrimhrim hau fawn. Cucu zei kha dah a si deuh ko hnga ti kha. Vei cu kanmah duhnak timi le Thiang Thlarau rianṭuannak ti nak sa khan mu. Tahchunhnak ah thawngṭha bia ngaihnak le lam ah khan cun te Pathian Thiang Thlarau nih khan a kan theihter lengmang ko cu tawinak in i pumhnak ding zong vaa pumh pumh te hna kan lung a chuahtertu zan khuadei thlacam te hna kan lung a chuahtertu cu hodah si ti si cun Thiang Thlarau rianṭuannak cu si cu mu. Kanmah nih khan kan i tlaih tik i khan bia kha kan phak khawhmi kha si cu mu. Iang dik cu mah cu khamhnak kha cu si loin a Khrihfa nun nifatin te lamhruai kan sinak ah khan cun vei ai tel hrimhrim mi si. Pathian nih a kan kawhnak kanmah zulhnak kha mu ai tel mi si. I khamhnak kong lehlam ahcun Pathian nih Khrih chungah a kan chiah. Hnuh kan si Khrih ah khan. Kanmah tein tahchunhnak ah kanmah tein Thiang Thlarau duhnak te lo kanmah tein tahchunhnak upama ah kanmah te khan kan zum kho lo thawngṭha bia theih fiangnak tel lo khan mu kanmah te khan kan kawl kho lo zeiruang te cu minung ruahnak le Pathian ruahnak ai lawh ti lo ca khan acun Thiang Thlarau timi kha chim langmi ka si. Mah tikah cun nai ṭhuan nih a halmi kha mi vialte cu pa hin a kan hmuh ko tinak si lai cu te. Khamhnak kan theih khawhnak hnga ding caah hin thlarau bawmhnak a kan hnawh ko mi vialte a kan hnawh ko. Okay. Mi vialte thleidannak um loin anmah lei tu nih khan duh lonak duhnak timi tu kha cu anmah lei kan dah si ve. Okay. Ya ka te kha kut phoih ngai si rua te rua. Sile adang adang he khamhnak he pehtlai in khamhnak le tipil innak he ta aa pehtlai ma caan tampi ah tuahsernak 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 ti peng he si mana bia tipil ka in cun vancung ka kai le tiah ruatmi kan tampi khamhnak he ta khi bantuk lei khi zeitindah aa pehtlaih ning a si na na kan kan hrilhfiah kho hnga maw? E mah hi ka hi Bible biaharsa ai tel bak ve mi si. Ai tel ve mi si i A cheukhat nih tipil innak hi vancung kainak ah a ruatmi zong tampi an um. I tipil van in tikah vei vancung ah kai lai. Tahchunhnak ah Bawi Jesuh min in tipil ka in a si ahcun vancung ka kai lai. Jesuh min a ka in lo ahcun vancung ah ka kai lai lo ti tiangin zumhnak le ruahnak zong khi a um khomi si. Cucaah cun Baibal kan zoh tikah hin khamhnak timi le tipil innak timi hi pehtlaihnak a nei lo. Zeiruang kan ti si ahcun Baibal ah lak ding tampi um i na zumh ahcun zungzal nunnak na ngei lai. Fapa a zummi cu ti a ti lengmang nak tampi kan hmu i Jesuh Khrih vailam an rak tah lio ah khan a kehlei ah pakhat orhlei ah pakhat misual pahnih an rak tah hna. A khatlei pa nih khan he Jesuh Khrih cu a thih lai tiang hrim khan a piangthar lo. A thih lai tiang hrim khan Pathian a duh lo. Halnak a nei lo. Hi cun a thih lai tiang hrim khan Jesuh Khrih cu he a ti nangmah nangmah zong khamh kanmah zong kan khamh a ti lengmang. Mah lio cun pakhat pa cu Pathian dawt na rak thei ko khat lei cu. Cutlak Pathian dawt na rak theih ti cun zumhnak cu theih fiang na ra cu mu. Cucaah Jesuh Khrih kha vailam ah voi sarih au cu. A au tikah khan khuaruahhar thil a tlung lengmang chunmui te hna tlung cu li te hna ai hnin cu lung te hna a kuai cu mithi te hna an tho ti cu. Mah cucu si ti khuaruahhar ka pasarih tlung mah cu tikah cun a mit in a hmuhmi khuaruahhar le a hna theimi aw kha ee Messiah si bak. A kan khamhtu misual a kan khamhtu kei lainawng pa kei mi thil fir pa a ka khamhtu ra te lai timi amah nan khamh hna lai zum cu timi kha amah pei si ti ai fiang bak i Bawi Jesuh tim cu Bawipa na ra ṭhan te ka phil te lai ti. Bawi Jesuh nih tuchun ah paradise ah keimah kan um lai ti. Paradise timi cu zumtu vialte vancung kainak ding an hngahnak hmun a si cu mu. Cucaah cun a tawinak an sim si cun tuchun ah paradise ah keimah kan um lai ti caah amah Jesuh bak nih chimmi si kha pa kha vancung kai lai tiah kan zumh bak. Zeiruang dah zumh kan zumh ti si cun Bawi Jesuh nih chimmi si. I asinain kha pa kha tipil ing man lo. Tipil innak kha vancung kainak siseh law a kai lai lo mah pa kha. Zeicahtiah inn man ṭung lo, vailam cung in pei ai fen ko cu. Cacun tipil innak timi le khamhnak ai pehtlai hrimhrim mi si lo i. I a ngai te kan ti si ahcun tipil innak timi cu Bawi Jesuh Khrih pumkhat kan sinak kan i van fian taktak tikah mu Jesuh Khrih a thihnak ah ka thi, phumnak ah phum ka si, thawhṭhannak ka tho ṭhan timi kan zumhnak kan tehte khannak a si. Kan zumh hnu i kan tehte khannak. Kei cu Khrih he pumkhat ka si cang. Amah sinah khan ka rak thi, phum ka si i Khrih sinah nunnak a tho cang, mithar ka si ti i kan zumh hnu i kan tehte khannak a si i Cucu Bawi Jesuh zong a kan fial bakmi si i tipil innak cu Bawi Jesuh nih a kan fial bakmi si kan in bak ding si fawn. Kan Pathian dawtnak kan thei hnu maw kan in bak ding a si fawn. Zei ruang ti cun Khrih nih nawl a kan piakmi cu zulh bak a hau. Kan tehte khaannak si mu. Mah kha Bible nih rak chimmi si. Sipor kai hal kan duhmi cu khamhnak a tlau kho maw tlau kho lo kha si lai. Tu tiang te kan buai ngai rihmi cu minung tampi hin khamhnak a tlau lo sinain minung kanmah minung tu hin kan thlau kho te khin khamhnak a tlau te a zummi pawl nih khin an ti tawn tikah khin amah khi Bible an lak ve mi cu Hebrew a ngan paruk te a hme pali nak kha kei a rian kan rial lai. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh lai an ngeih ṭhan khawh ti lai te khin a ti. Tiah khin mah khin Bible nih hin le a tlu ṭhanmi cu tikhin khamh ciami hna khi a lo ṭhan fawn. Ati khin khamh ciami hna an tluk ṭhan a tho ṭhan kho ti lo a ti tikah khin khamhnak a tlau khomi khi lo ngai ti tikah khin mah cu tah zeitindah amah Bible based on Bible si lo le khamhnak hi a tlau kho tak mu minung nih hin dah kan thlau kho mu timi khi Bible zong khin kan let lo kan duh ko ngai ya. Khamhnak mei khamhnak kong hi tu ka chim sa biapi taktak mi si. Khamhnak a tlau kho tlau lo kho timi hi minung nih an ti ti lo nak sa khan Bible nih a um ti kha a biapi deuh. I kan i kan Laimi hi kan ruahnak ah hin anih mifim pa nih ti ma ti lo anih nih ti ma ti lo ti khi kan uar ngai. I sinan Bible nih zeitin a ti ti hi a hlat lomi hi kan tam ngai tikah hin Bible nih zeitin a ti ti a biapi mi si. Cacun a ngai te ti cun khamhnak hi a tlau kho ti zong hin chim phung si lo. A tlau kho lo ti zong chim phung si lo. Zeiruang ti si cun tahchunhnak ah thawngṭha bia ka chim tikah minung 500 zaruk nan hei ngeih hnga. Ka lakah khan khamhnak a tlau kho lo ti va ti ning law a ngaimi kha Pathian dawtnak thei zong tampi um lai, a thei lomi zong tampi um lai. Thlarau lei zong ah khan kan dirhmun nih ai can cio lai lo. Mah tikah cun a tlau kho lo, a tlau kho lo tiah va ti ning law mi cheukhat Pathian dawtnak zong felfai thei lomi ca cu cun sual tuah ralṭhatnak zong khan ai cang kho. Sualnak tuah u ti license pek bantuk zong kha a lo kho. Cun a tlau kho ko ti zong va ti lawng phung si lo. Zeiruang ti cun a khoika Bible hmanh a tlaunak kong he a um in um lo. I ca cun atu i ka van chim bantuk hi hi biathli si. Biathli si biathli timi cu kanmah te bang nih kan theih dingmi si. Khamhnak i fiangmi paohpaoh nih cun a tlau khawh le tlau khawh lo hi anmah te nih thei dih. Anmah theihnak um. Mi nih a tlau kho lo fawi, a tlau kho fawi te va ti thawng an fiangmi si lo. A tlau kho lo va ti thawng, a tlau kho lo ti awk si lo. Khamh ai fiangmi paoh nih cun anmah te khan a tlau khawh le tlau khawh lo kha i theih i thei dih ka si cah khan te. Biathli mah te theih dingmi biathli ka si. I kan Laimi nih khan a tlau kho a tlau kho lo tiah pulpit cu phung kan chim lengmi cu kei cu Bible ning ka ruat lo. I tu in na van halmi te kha kan van leh tak lai. Hebrew a ngan paruk a hme pali a chimmi kha kan zoh tik a hme pasarih tiang khan zeitindah a tlumi cu ngaihchihnak ah an kir ṭhan khawh ti lai. Ni cu an tlu, ngaihchihnak kir ṭhan khawh an si ti lo ti. Pathian ceunak a hmu cangmi an si. Thlarau a tep cangmi an si. A van ti lengmang lai. Ani cu an tlu. Ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo a van ti. I a biafang hmanmi kha an, an, an timi kha voi 12 bak hman lai. Kan van ret thluahmah lo. Annih cu an tlu. Annih cu ngaihchihnak kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Pathian ceunak a rak hmu cangmi an si. An, an te voi 12 am lai. Mah ka kha Khrihfa a chimmi hna kong si lo. Jews mi kong a rak chimmi a si. Judah mi kong. I Jew mi kong a rak chim i anih cu Pathian ceunak a hmu a timi cu Israel mi khi Egypt ram in an rak chuah i ramcar an rak vahvaih lio ah Pathian nih zan ah mei ceu in lam a rak hruai hna, chun ah minmei lam a hruai hna. Kha Pathian ceunak kha an hmu dih. Cun Thiang Thlarau rianṭuannak zong an hngal dih. Thiang Thlarau Saul sungah a lut i nawlngeih a chuak ti zong an hngal dih. Thiang Thlarau kong an hngal. Asinain an tlu, ngaihchihnak kirpi ṭhan khawh an si lo a ti caah Judah mi hna kong kha chimmi si. A tang ah cun mei nih a kangh men hna lai ti tiang um. Cucu khakha Jerusalem temple an biakinn pi an tlaihchanmi kha vei General Titus nih AD sawm kum 70 ah a run ṭhuat ciammam i a run tuk dih i an biakinn vialte zong hrawh dih mei in duah dih si. I Jesuh Khrih vailam an tah. Pathian mi thim pawl nih maw Judah mi nih cun ngaihchihnak kepi ṭang an si lo an si ti lo a timi kha nihin ni zong ah hin Bawi Jesuh cu an zumh ṭung lo. A zum cu pahnih khat taktak an si. Ani Jew miphun cu asinain a hme pakuanak te kha van kan rel piak ṭhan hmanh. Maka ka Khrihfa ca chimmi si. An a ti hnuah. Ka dawtmi ka hawile hna, hi bantukin bia chim hmanh u silaw nannih kong tu ahcun ka hna a ngam ko. Nannih cu thluachuahnak a ṭha deuhmi khamhnak a ngeimi nan si ti kha kan hngalh. Tete. Sima ca khan nannih cu timi kham lai. Nannih timi kham lai. Nannih kong ahcun ka hna ngam ko zeicahtiah nannih cu khamhnak a ṭha deuhmi a comi nan si ti kan hngalh ti. Hi a cunglei chimmi kha annih annih a ti lengmang mi kha Jew miphun si an timi cu a cakuat mi si lo cu mu. Ca a kuat tikah a kuatmi cu nannih ti ka dok cu a kuatmi hna taktak cu nannih cu a ti. Cucu nannih timi kha Khrihfa zumtu cu an si. A cunglei kha annih a ti lengmang mi kha Judah mi pawl Pathian nih a rak hruaimi hna Israel miphun pawl kha kum 40 chung mu ramcar i rak hruaimi hna pawl kha an si timi kha van chim ka duh i si maka khan khamhnak a tlau khawhnak tlau khawh lonak kong a ṭial lo i na a ṭialmi cu nannih kong cu ka hna ngam zeicahtiah khamhnak a comi nan si ti tu ka ti ca khan khakha khamhnak a tlau khawhnak tlau khawh lonak kong he van chim ka duhmi si. I pakhat in van bet nu cu ta sun ah keimah khamhnak ka co cang. A tlau kho tlau kho lo ka hngalh. Asinain lam ah kai va sok lai i khamhnak a tlau kho lo foi tiah va ti hau lo. Zuri pa va ti hau lo. Salami kip va ti hau lo. Khanak sa khan Pathian nih a kan dawtnak le kan khamhnak ka chim bak hna lai i an fian cu anmah te khan tlau kho tlau kan hngalh chih lai. Ka tu kha rak si. Fiang ai te. Dang kan ngei ma. Sicun Judah Iscariot nun na khan ta Pathian na thim ve mi si fawn ṭung te. Ruang dah amah tin ai ve that ṭhan. Mah khakha tlawmpal te na kan vun sim piak kho ma na kan vun cu. Keimah nih ti tabuan nih ti hlan kan chap ka duhmi cu mah kha Luke Bible mah kars ko rua ka ti a lung aa thleng nge te te mah lungthlennak a ngeihmi khi ta zeiti lungthlennak dah si aa ngaihchih oh sorry aa ngaihchih deuh a ti ṭhan a sualnak kha aw. Okay. Ka lawm mah kha Judah Iscariot kong hi zoh tikah hin minung tampi nih a khamhnak a tlau kho ko lai ti tiang zong an ruahnak a si. Cun cheukhat amah le mah cu pei a thah fam cu a tlau lai lo a pei ah a lo ko lai ti zong in an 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 ruahmi zong a si. I mah hika zawn ah hin Baibal kan zoh tikah Judah Iskariot hi khamh ai fiangmi si lo. Pathian dawtnak a theimi si lo. Zeiruang ti cun Baibal ca nan zoh tikah tampi nan hmu laimi cu Johan ngan paruk te hna khi me 70 khin van rel law Jesuh nih a ka zultu cu 12 nan si lo mei pakhat cu khuachia si ti. Pakhat cu khuachia si ti ka Judas Iskariot si tiah tang a van ti. Pakhat. Cun Judas Iskariot hrimhrim nih hin Bawi Jesuh Khrih a zulh chungah hin Bawipa ti voi khat au bal lo ti si. A dang Peter te nih cun Bawipa an ti peng cu. Johan te nih Bawipa an ti peng cu. Khamtu Bawipa sinak an kawh peng cu. Judas Iskariot nih Bawipa te voi khat au bal lo ti si. A zulh lio hin. Treasurer si cu mu. Khan phaisa keng. Sihmanhsehlaw Bawipa ti bal lo. Voi khat te timi balte cu saza te voi khat ti an ti. Hi mah kong ah hin Judas Iskariot hi minung tampi nih ziah vancung ah nan min ṭial a si caah i lawm deuh u. Khuaruahhar nan thil nan tuah khawh ruangah mizaw nan damter khawh ruangah lawm hlah law vancung ah nan min ṭial a si caah i lawm deuh te pei ti kha Judas Iskariot cu van ah min ai ṭial ko ṭung ti an ti. Ai ṭial lo. Zeiruang ti cun vancung ah nan min ṭial si caah i lawm deuh a timi ah khan Judas Iskariot ai tel lo. Jesuh Khrih nih minung 72 a thlahmi hna an si. 12 mi zong an si lo. Kha 72 a thlah hna i an rak kir tikah na min sia kan ṭhaw mizaw kan damter an an i lawmh tuknak lio caan i Jesuh nih i lawm hlah u vancung ah nan min ṭial si caah khan i lawm deuh u tiah rak timi hna an si. Judas Iskariot ai tel lo. Cun Judas Iskariot hi Bawi Jesuh Khrih a rawi dih hnuah khan ai ngaihchih i a phaisa kha ka ka Bawipa Jesuh ka khamh tu ka rawi sual tiah a va pi hna an duh lo kha mu an lekhang lo kha ima kong aa ngaihchih ko cu ta tiah an ti i Jesuh Judas Iskariot a sual cu ai hngalh ko di hngal lo awk ṭha lo cu ta khamtu Bawi Jesuh a rawi cu sihmanhsehlaw Ngaihsih timi hi vancung kainak si lo. Na kan Lairam nih kan palh mi si. Tampi nih minung tampi nih kan palh. Zumhnak lawnglawng si vancung kainak. Ngaihsih timi cu zuri pa zong atu sun a ri la ah zan tam tuk ka din ṭung ti aa ngaihchih ko lai ta. Sualnak a tuah lo a tuahmi paoh nih hodah ngaihchih lo mi um Pathian dawtnak a thei zong thei lo an ngaihchih dih. Tahchunhnak mi pakhat a nupi velh sual inn ah i ramlak ah a ti. Ah ziah tiah aa ngaihchih ko cu. A nupi a mak a nupi khua tli. Ah ziah ka palh ṭung tiah aa ngaihchih ko cu. Vancung kai le maw zeimah ai sai lo ma kha. Cu zumhnak si Judas Iscariot ai ngaihchih timi cu a Bawi Jesuh Khrih phaisa a rak zuarmi kha aw ka palh ṭung ti a va tinak hi si. Cun mah kha Judas Iscariot hi amah zong cu hri in ai awknak cu si. Ngai ko rua. Thlarau theitlai kong ka ta kan hal ṭhan ko lai keimah nih. Min thlarau theitlai hi ta thlarau Galati chung i thlarau theitlai pakua a chimmi kha kanmah te nih khin khamhnak kan vun co ah khin maw kan tlai cawrh awk a si silole kanmah te khin practical kan tuah pah ve a hau maw thlarau nih hrim dah a tlai hrimhrim awk a si timi khin question khin fiang ko rua ko rua. Ka fiang ma kha biapi tuk mi si. Cucaah Rom ngan pahra me pali ah nawlbia vialte cu vailam ah donghter a si ti tikah khan zeihmanh hrin ṭhan cangmi zeihmanh tuah ding ngei lo ma kan um kun lai ti khi a foi ngai cu mu. Mah ca khan mah kha zawn ah khan thlarau theitlai kha kan tlai hau. Hi thlarau theitlai kan tlai thlarau theitlai hi zeitik ah dah chuah ti si cun Bible ca nih thlarau in khat u ti. Mong Efesa chungah thlarau in khat u tiah ming a kan pek. Thlarau in kan khat i thlarau khah timi cu Pathian bia le thlarau cu ṭhen awk ṭha lo cu maw? Pathian bia nih kan nunnak a control i maw? Hawl dang kan chim Thiang Thlarau nih kan thinlung, kan khuaruahnak vialte a control dih a si taktak a si ahcun thlarau thei kan tlai ko lai. Dawtnak, lawmhnak, daihnak zong minung sinak i i zuam i Tlai kha cu zumlotu zong nan i zuam khawh mi si. Tahchunhnak ah zumlotu nih dawtnak ngei kho maw ngei kho. Zumtu nih tah mah zuamnak kan ngei kho ko. Asinain thlarau nih a tlaimi dawtnak cu ruang ngei lomi dawtnak si. Tahchunhnak ah ka u si ruangah ka nau si ruang cu si ruang ka dawt ti si lo. A ka dawt hmaisa ca ka dawt ti zong si lo. A herh cun a ral hmanh ka dawt ko lai. Mah cun khakha thlarau theitlai minung sinak i i zuamnak pinnak a ṭha deuhmi thlarau theitlai kha Thiang Thlarau i kan khah si cun mah kha thei kha kan tlai ko lai. Dawtnak, lawmhnak timi kha pakhat hnu pakhat kha kha a herhnak zawn ah khan thlai lengmang si. Mah thlarau kan khah tikah. Mah kan ceih lio si ca kan vun chap ka duhmi cu atu kanmah zong kan i ceih tawnmi cu a donghnak bik khan mah le mah i uk khawhnak te khan a ti. Mah kha theitlai ah khin tah kan rial kho ve ma tahchunak ah thlarau lei ah khin discipline ti si kan a ngei lomi cu thlarau lei khin mature nu nutling patling si kho lo ti khin cawnpiaktu zong nih khin an ti tawn. Mah tikah khin mah discipline sikan kan ngeih khawhnak hnga ding kan lai control kha hau ve mu zumtu nih khin mah control kan ngeihmi khi tah thlarau a theitlai a timi mah mah le mah uk khawhnak a timi he khin aa sai mu sai lo ti khi Thlarau theitlai cu ai khat dih ko. Khat dih ko. Ai khat dih ko i mah le mah tei khawhnak kan ti dawtnak kan ti zaangfah timi zong kha zumlotu zong nih khin zei can ngeih khawh ve ko. Khrihfa si lo zong khin mu i self control timi mah le mah i uk khawhnak zong kha maka cu si i Thiang Thlarau nih kan nunnak a van kan uk taktak tikah cun a van kan control taktak tikah cun mah le mah i tei khawhnak timi hi a har lo fawi te cun minung sinak i ṭhing caan zong um ve ta ti minung sinak an sika na i control zong um ve ta asinain khi khi cu vei donghnak a nei. Thlarau nih thei a tlaimi tluk cun a si lo. Minung cu kan i lo cio lo mi cheukhat cu innchung ka zongah kan nu hrinnak in mi ṭha deuh phun zong kan um kho ko cu. Misual phun zong kan um ko, mi thin tawi zong, mi thin sau, sikan a neimi zong kan um ko lai, ngei lomi zong kan um ko lai. Kha tikah khan sikan a nei lo mi zong kha Thiang Thlarau na van control e cun sikan kan ti tikah va tu kan ti mah le mah tei khawhnak kha ka ti duhnak maw? Mah le mah tei khawhnak timi kha Thiang Thlarau na van control ah khan cun sual lak ah va kal lengmang zong ah khan teinak pek lengmang ko lai. Ka si. Sintlawmpa te adang tinak cu thlarau nih a ukmi le minung nih i zuam khawhnak timi control khi cu. Ai dang. So cun ka fiang ngai te. Yeah. Okay. Singkin ka vun pe ve lai te. thawngṭha cauk pali ah khin the four gospel ah khin ca an ṭial dan ah khin a hmun te hna ai dang macun a caan te hna ai dang tawn. Mah kha nangmah na kan vun hrilhfiah ko hnga tlawmpal te zei ruang dah Luke nih a chimmi kha John ah ai dan tibantuk pawl tete kha an hmun tete kha. Makha synoptic gospel ti si maw? Cucu hmuh ning khat cun hmuh ning khat ruahnak khat deuh i a kalmi an si mu. Thawngṭha pali hi Matthai, Mark, Luke, John. Cun mah hi chung hmanh ah hin Matthai le Mark le Luke hi synoptic gospel an ti rih hoi hna i cucaah cun mah hihi zo tikah an i dannak te a um pah. Hi tahchunhnak ah Bawi Jesuh Khrih vailam ah an tahnak kha zingka nazi pakua bak ah vailam an tah tiah Mark nih a ti. Mark a ngan 15 he 25 kan zoh tikah zing nazi pakua bak ah vailam an tah ti nain zeitik ah dah a thi ti ṭial hoi lo. Cu tikah Matthai sung kan vei zoh ṭhan tikah Matthai ngun 27 kan zoh ṭhan tikah cun zeitik ah dah vailam an tah ti ṭial ve ti lo i a thihnak kong a ṭial hoi pathum ah ti ti. Mah cu Jesuh Khrih hi pakua an tah i pathum ah ning an i mu zingka pakua an tah i zanlei pathum ah thi ti a fiang. Cucaah cun mah kha tawinak kan chim cun anih nih khan Mark nih khan a thihnak kong a ṭial ve lo i nazi zat a timi kha chim ve lo i an tahnak kong lawng a ṭial tikah khan anmah le anmah kha an i hrilhfiah ko cu an i bawm dih ko cu. Cutin pakhat lawng ka rel ning a tling lai lo. A pahnih kan rel tik lawng lawng ah khan a tling kho. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih vailam i an tah lio ah thihnak a thawh lio ah khan vancungmi kha thlan ah cheukhat Bible ahcun vei ah thlan ah vancungmi pahnih ka hmuh hna ti nak um. Pakhat kan van zoh ṭhan tikah vancungmi pakhat kha thlan cungah a ṭhu ti um hoi. Pakhat kan van zoh ṭhan tikah thlan chungah vancungmi pakhat ṭhu ti si hoi. Cu tikah cu ai kal maw kal hlah. Pakhat nih khan thlan cungah a ṭhumi kong kha ṭial. Pakhat nih thlan chungah a ṭhumi kong kha ṭial i an pahnih kha vancungmi pahnih an si tinak tu kha rak si. I chim duhnak cu anmah le anmah kha an i hrilhfiah dih. Anmah le an i hrilhfiah caah khan tahchunhnak ah ai khat ko in pei si ko cu Matthai lawng ka rel lai ti awk ṭha lo. Luke lawng ka rel lai ti awk ṭha lo. Anmah le anmah a herhnak zawn te te kai tin ai rak tlai dimi kan rak si. Okay. Sa fiang ngaingai. Cun a dongh lei ah mithi thawhṭhannak kong in hal kan duh i Paul nih Thessalon khuami hna ca kuatnak hna ah khan mithi pawl hi Paul nih a timi hna cu mithi pawl hi kan chawhkhat hna lo kannih Jesuh Khrih a rat tikah hin kan chawhkhat hna lai lo a thimi tu kha an tho hmasa lai i cun kanmah kha vancung ah a kan cawi ve te lai tiah Thessalon kutkhatnak chungah khan kan hmuh i mah khakha mithi mi hna hi si cun ya an thih sinah an thlarau hi Pathian sinah ai din lo maw thlan ah maw a um rih maw zeidah si hnga mah kha cun Bible te khat tlawmpal te na kan van cawnpiak kho hnga ma? Oh, mah kha an tho ṭhan lai a ti cah hin mi tampi nan zumh ning ahcun Bawi Jesuh Khrih dawtnak a theimi vialte Khrihfabu timi cu Biakam Thar ai thawk cu maw Pentecost nin kha Khrihfabu Pathian dawtnak theimi vialte hna thimi kha hmun nuam paradise in an i hngak ti si. Cucu ka tu ka run chimmi Jesuh Khrih nih vailamtah khat lei misual pa kha tuchun paradise ah keimah kan um lai tinak kha paradise kha asinain Jesuh Khrih cu a tho ṭhan cu mu. Cacawn ning an i paradise an phan cu. Asinain niruk zarhpi zingka tho ṭhan. Mary Magdalene nih a tlaih lio ah ka tlai, ka tlai peng hlah. Ka pa sin ka phan rih lo a ti. Paradise a phan cang ko nain ka pa sin ka phan rih lo a timi kha ruah a hau. Hi cucaah cun paradise timi cu zumtu vialte kan vung thih tikah kan thlarau umnak a si i cucu Bawi Jesuh Khrist rat ṭhan tikah kan tho ṭhan lai. Kan tho ṭhan te lai ti Baibal nih ti Thessalon kuat khatnak a ngan pali a hme 16 kan zoh tikah khan kan hong tho ṭhan dih lai. Cu caan ah an nung rihmi kannih pawl cu thlen kan si te lai Jesuh cu van ah kan ton te lai ti caan hi ka vel ngeihnak caan zaangfahnak ca dongh tikhan mu tu caan dongh tik khan mah ka si ca khan kha paradise timi kha khuika zawn dah um ti cu kan hngal lo nain hmun pakhat ahcun an rak um ko ti hi a fiang. A nuam tuk cangmi hmun zong si ma cu ka cu. Macu paradise ahcun zumtu vialte Jesuh Khrih a cohlangmi vialte kha kan thih le cangka te khan kan thlarau kha a kal colh lai. Sile zumlotu hi tah an thih le cangka khin khoika hmun dah an va kal ve kun hnga? Mah kha ca khan zumlotu pawl hi harnak hremnak hmun an kal. Hremnak tuarnak hmun si. Cucu Bible ca nih rak chimnak cun zumlotu an tho ṭhan lai ti si ve cu mu. Hell ram ah tla cang hna selaw an tho ṭhan lai ti um hoi lai lo cu. Hell cun man thawng hnga. Hell cu biaceih hnu an tla dingmi an si hoi ṭung cu. Cacun atu hin zumlotu pawl Pathian dawtnak thei lomi pawl hi harnak taktak harsatnak hmun pakhat pi khin an um ko. Mah cucu biathlam sungah vawlei a rawh dih tikah ti biathlam ngan 21 hme 11 kan zoh ṭhan tikah vawlei a rawh dih tikah biathlam ngan 20 a hme 11 si maw? Mah kha a law vei tikah khan mithi cu an hong tho ṭhan lai ti ko cu. An tuah ning cio bak in bia an ceih hna lai ti. Cu ding cun mei tilipi hi ram ah cun an tla te lai tiah Bible nih a kan cawnpiak i bia ceih in si hmasa rih lai. Hi a pungsan cu zumtu le zumlotu hi an vong thi bak khan an i ṭhen tinak si ko. Innchung khar bak hmun khat te mi zong kha. Cun mah kha tu na van halmi te kha ti harnak hmun ah khan kal dawn ding in Bible nih cun a chim. I biaceih nuam bantuk ah hei ceih pah usih law a dih pah cang ko cang khan muthla kong hi zeitindah Bible nih a kan chim maw Jesuh kha ti cung a kal lio khan muthla an ruah ti si ko Bible ca zong um ve te khan zeitin khin dah Bible ca nih khin hei ti ve hnga muthla he um taktak ve hnga ma? Aw mithla hi Bible kan zoh tik a um ko. Zeruang ti cun atu na chimmi kha mithla an ruah tiah a ti. I sihmanhsehlaw mithla hi anmah taktak cun si lo. Zeizong ti anmah taktak bak an si ahcun kan Bible ca hi aa kalhmi tam tuk lai hi. Zeruang ti cun minung cu kan thih cangka te khan a zum lotu cu kha tuarnak lei ah khan an kal cang. A zummi cu Pathian sin an i din cang, Paradise ah. An thih bak khin fawh. An thlarau chuah kan thlarau chuah cak in kan thi ko cu. Minung cu thlarau lo cun kan taksa cu thi cu mah ca khan an chuah bak khan a si cang caah mi thla kan timi khi khuachia kha anmah bantuk in ai lang tinak si. Khuachia cu Korin cakuat kan zoh tikah nan khuaruahhar hlah u ti. Khuachia cu vancungmi bantuk hmanh in ai lang kho ti. Vancungmi bantuk hmanh ai lang kho ti. Cucaah cun Samuel te hna zong kha thitlawn thiam nih khan a kawh Saul nih khan a kawhter ti cu Saul kha a tluk chiat hnu si kha thlarau nih chuahtak cang hnu a lungre thei tuk i mu Pathian bia tluk tak cang hnu thiang thlarau nih chuahtak a chuahtak cang hnu khan mah tikah Samuel a va kawh i timi kha thitlawn thiam nu kha va fial mi si cu thitlawn thiam timi cu khuachia lei kha khuachia lei i rianṭuanmi khan si cu Samuel cu a va ko i Samuel cu a hung chuak i samrang pi bantuk cu a hung chuak i a timi kha vawlei tang in Pathian dang a chuak a timi kha. Cun khakha zong kha amah Samuel taktak a si lo i khuachia kha anmah bantuk in an i langhnak hmuhsaknak si. Ruang ti cun Samuel taktak a si cu zeitindah thitlawn thiam nu nih cun a kawh ko lai. Thitlawn thiam thamtham cu Satan lei rianṭuan pe si ko cu. Satan le Pathian pehtlaihnak pa hmanh nei lo. Cun Saul zong kha tluk chiat hnu si fawn. Cucaah cun Bible ca kan zoh tikah hin kan hmuhmi cu mithla timi cu a rak um ko. Sihmanhsehlaw khuachia tu kha anmah bantuk khan ai lang lengmang tawn. Makha tu kha mithla tiah kan ti. Cun huham zong nei mithla cu. Mithla cu nan hmuh bal hnga dek maw? Mithla hi a hmu Ka hmu bal rih lo. A hmumi nih an chim ning ahcun ṭih a nung bak an ti. Hi chim duhnak cu mithla hi huham an nei. Tahchunhnak ah upama maw na, na pu na pu a thi cangmi kha nangmah hmun khat te bak rawl ai ṭimi hmun khat te ah it ṭimi kha a thi cangmi na pa na pu kha atu zan ah nangmah lawng na it rak ra selaw Ah ka tupa tiah puan lu nai khum in kau selaw na ṭih bak lai. Zei ruang ti cun na pa na pu taktak siseh na ṭih hnga lo. Na pu taktak a si lo ca khan huham pi khom cang ca khan na ṭihmi ka si. Anmah bantuk khan i lang ca khan si. Curuangah mithla te hna zong hi Satan rianṭuannak si ca kei zong hi ka pianthar hlan cun ka ral rak chia bak. Ka ral rak chia i khi keimah te lawng mithi dar khiang te hna tum keimah lawng nak um ahcun ka ning ṭih ngaingai. Sihmanhsehlaw thla ka cam ka hrin ṭhan hnun thla ka cam bak phung ka chim zongah ka ralchiatmi te hna le ning ṭih phannak ka neihmi vialte hna Satan rianṭuan si ka ti. Lamkaltu cauk ka rel tikah an ral ṭhatnak dingah thla an cam a ti. Zan khuadei bak thla ka cam. Cu hnu cun mithla ṭihnak ka nei ti lo. Erong tu cu khuachia rianṭuannak a si ti ka hngalh cang cu. Cun ṭihnak vialte kha Bawipa nih a ka lakpiak. Atu cun zanṭim hmanh ah i sok ning law mithla kong ah cun ka ṭih ti lo. Zeiruang ti cun ka theih cang. Ka theih cang. Maca khan si mithla kong ah khan pehtlai mu. Pehtlai cun kei zong ning ṭih pang ngai mi si. Siang ka kai hnu tu khin ning ka ning ṭihnak vialte kha tlawmpal cu ka thlau pah he. Mah zong cu muthla khi ta mi tak an tong kho ma? Ngan. Mithla hi a hmu bal mi nan thei lai na te. Kei le ka hmu bal fawn lo sinain Mizoram ah khan kan hawipa pakhat nih cun a hmuh i ka ke a ke ca tong rua. Hitin vei khan a ra au lengmang te mithi men masar thi thi men um rua. A ra au lengmang ama khan a tli a tli mui bantuk pi tia pi khan rak doi ko cu mu. Khan rak tla au pa ai pa lengmang sar te ti mi si ma khan ma cun kan pawng te ra phak kan au ti lo te. Kan pawng te ra phak kan ti lo cun hlei khatin hitin hlei khan don hi ka lei khin tin kan kai tin kan tum te hi ka lei kan hong kai kan tum bak kan ken tlai rua. Ima chu ma a chim mi si mu. Ke kei man chu ka thei ka tong ka ka tong tam ba vela sunan mi thla tu kha chu a um ko. Pathian fa ka si ka theih hnu hin and cun ka nunnak hi hodah a ngei taktak ti ka van fian hnu khin cun ka nunnak a la kho tu cu Pathian lawnglawng ka van fian hnu khin ningṭih khi ka hmang ti lo hlan cu ningṭih pang bak nan tu cu ka ning mah tuk cun a ṭih ti lo hlan bantuk hin cun ka ral ṭha ngai cang. Kan bia zong cu a dih cang.